Halo, what's up guys, balik lagi di channel Tedy ya. Dan sekarang gue bakal bermain game lain Let's Getrich. Dan gue bakal bikin sesuai judul, yaitu unboxing, buka-buka hadiah di lain Let's Getrich di inventory gue. Oke guys, dan kita bakal lihat karakter gue dulu. Oke, ini karakter gue. Dan kita bakal buka-buka aja langsung. Cuma kita kirim clover dulu. Oke, clover. Mission reward draw pendant A+ sampai S+. Oke, kita bakal buka guys. Dan isinya apa nih guys? Oh, ternyata isinya A yang berisi parfum. Premium pendant gacha. Set. Isinya B 2017 Seli A+. A+ Seli. Oke guys, 2017 A+ lagi yang tadi move. Oke guys, karakter gue kepenuhan, jadi gue harus ngapus karakter satu persatu dulu. Oke guys, udah dapat duit 10.000 dan sekarang tinggal mainin game doang. Maksudnya tinggal buka-buka yang lain lagi. Oh, ini sepertinya yang tadi. Kartu nggak jelas. Yang tadi lagi. Kalau yang tadi mulu ya dapetnya ya. Aduh, yang tadi lagi. Play round reward 1 gold, RP 10.000 gold. Lumayan. Wow. Dapatnya A guys. A lagi guys. Oke teman-teman, dan sekarang ini ada 5555 festival rewards dan hadiahnya gold tube. Penuh mulu, serba penuh punya gue guys. Oke, maafkan saya teman-teman. Sini top racer helmet plus 7. Yoi, gua dapet top racer helmet yang ke-7 levelnya guys. Yang ini material like. Ini pendant nggak jelas. Udah kelihatan. Oke guys, yang sekarang login pendant reward nih, dapat premium pendant gacha. Dapat dapatnya B A sampai S+ material like tiket line completing reward. Nih dapatnya S+ nih. Dapatnya A. Card pack 5. Aduh jelek guys, nggak usah. Draw pendant A+ sampai S+ berwarna. Real black hole generator A+. Pendant dikirimkan dari kamu. Saat tiba di landmark sendiri, kesempatan 76% black hole yang terhubung dengan area yang dipilih akan aktif. Oke. Tiket.
jaminan karpak apes. Apa nih guys? Dan isinya Haina. Kita ambil dulu duit 3000 gold. 3000 gold. Tiket. Gold chip. Tiket. Pendan. Inventory cukup penuh. Kita lihat di mission. Sekarang gua dapat diamond chip guys. Limited edition tambah 7 super daily, pergi ke misi. Eventnya sekarang lagi apa? Kita pasang chip ya guys. Perkiraan kalau penguin dapat hadiah apa? Penguin. Nggak ada keterangannya guys. Oke guys, video sampai di sini aja. Kalau kalian suka dengan video gua, bisa kalian like. Kalau kalian baik, bisa kalian share. Kalau kalian mau support video gua, bisa kalian subscribe. Thanks for watching. Stay cool and further calm. Bye bye.